Dalsan Bethany colony, leprosy colony, kan thing ta ai puya noi min lo muaka so lai an hotuten min lo muak boka teng ho hi harvest an ni a tu tiang awanga helai mun om hun ni a mai thak le mai hem ho hiam nang le ke min mamwa an mani en ko tu ber en ko tu ko si lo ba chu wang chuan nang le ke min mamwa boina hian i than puina an hma ka sum le pain e turan nei lo ba school pon kal thei to lo ba tiang chuan in an me ka ni nang le ke min mamwa min ha ani e hei rela tlai wangin an bile wangin kan thleng tlai hle maya ti chung po chon hei engemaw sa tin mi za thum vel lai min lo helai hi ha ko han pa Mizoram నుంచి ఇక్కడికి వచ్చారు I invite them onto the dais. Please kindly occupy the seats. These are they are all from leprosy mission. Baptala hi Andra Pradesh pakhatania par ho Rose flower to you. min lom na pang par te min no pen hen ban tero pui tak em ye tu kan pu lo wani an ma ni tan pui tu zok te hi an in thini ma pe zok hi aba ham no te lul em ప్రకారముగా ఈ కార్యక్రమాన్ని తండ్రి నీ చేతికి అప్పచెప్తున్నాం ప్రభా నిబంధనలు జీవించాల్సిన మంచి ఆరోగ్య శక్తిని దయచేయము దేవుడు లోకమును ఎంతో ప్రేమించని ఆ మాట ప్రకారంగా ఉన్న ప్రేమను ఆ దయా కనిగమును మా మీద జాలి చూపించి ఈ విధంగా కార్యం చేస్తుండగా ప్రభా నిబంధన ప్రతి ఒక్కరిని కూడా దీవించాల్సిమని మా యాజమానులు కానీ మా సంఘ పెద్దలు కానీ అందరూ తోడుకోవడమని ఏ సులభ ప్రార్థన తండ్రి సోదాన్ని ఈ అధ్యక్షత అయ్య గారికి మన కోఆర్డినేటర్ గారికి అందిస్తున్నా అయ్య గారిని అనిపిస్తారు. అందరికీ మరొకసారి వందనాలు. అందరికీ స్వాగతం సుస్వాగతం. ఇక్కడ ఉన్నటువంటి మన గెస్ట్స్ అందరికి కూడా మన బీసీఎల్ఏ తరఫున వారికి మా యొక్క ఆహ్వానాలు పలుకుతున్నాం. మన అందరి యొక్క ప్రేమ వారికి తెలియజేస్తున్నాం. మనం ఎప్పుడో ఎదురు చూస్తున్నటువంటి మన మిజోరాం లెప్రసీ మిషన్ నాయకులు మన మధ్య ఉన్నారు. ఐఎమ్ టెల్లింగ్ అవర్ బిలోవ్డ్ honorable guests from Mizoram, they are here, they are arrived and they are very happy to see you and they are very anxious to see you and they are anxious to welcome you. We thank you on behalf of the BCLA Baptala. ఇప్పుడు మిజోరాంలో లాల్ జెరిలేనా గారని మనకి ఒక మిత్రుడు ఉండేవారు. వారు among us he's the oldest one and he's running 83 years. Elder రోల్ కుమార్ గారని ఈయన 82 సంవత్సరాలు ఇంత వయసులో కూడా మన కోసం ఎంతో కష్టపడి ఇక్కడికి వచ్చినారు. He is the finance secretary in the whole TLM Mizoram executive committee. TLM ఇప్పుడు లెప్రసీ మిషన్ మిజోరాం వారి తరఫున వారు మొత్తం అంతా ఫైనాన్షియల్ మ్యాటర్స్ అంటే ధన సహాయం ధనాన్ని వారు పట్టుకొని దాంతో అందరికీ ఇటువంటి కార్యక్రమాలు చేస్తారనమాట. ఫైనాన్స్ మినిస్టర్. Next, Elder Lalbiakanga is joint secretary of the leprosy mission Mizoram committee. వారు జాయింట్ సెక్రటరీ గారు మిజోరాం లెప్రసీ మిషన్ తరఫున జాయింట్ సెక్రటరీగా పనిచేస్తున్నారు. Next one, Mr. L.T. Zothanga, chapter secretary of Lunglei district Mizoram. ఆయన చాప్టర్ సెక్రటరీగా లుంగ్లే అని అక్కడికి ఒక 10 గంటల ప్రయాణం ఉంటుందన్నమాట. అక్కడి నుంచి వారు వచ్చారు చాప్టర్ సెక్రటరీ. Elder
Tanjuala is our campaign committee secretary. వారు క్యాంపెయిన్ సెక్రటరీ అక్కడ మొత్తం మిజోరంలో ఈ చర్చెస్ ఇవన్నీ ఉంటాయి కదా అక్కడ క్యాంపెయిన్ సెక్రటరీగా వారు పనిచేస్తున్నారు. So many times he used to visit leprosy affected people within India. ఆయన మాత్రం చాలా మందిని మీలాంటి లెపర్సీతో బాధపడినటువంటి వ్యాధిగ్రస్తులను వారు చూసి ఉన్నారంట. I think the last one is no need to introduce to me. Emmanuel. ఈయన వీరి గురించి మీరు ప్రత్యేకించి చెప్పనవసరం లేదు. ఆయన మీ యొక్క ప్రేమ పుత్రుడు బిలవుడు చాలా You may not know him. He is Mizo now. అయ్యారట. కుటుంబంలో ఆయన కూడా ఒక కుటుంబస్తునిగా జాయిన్ అయిపోయారని చెప్తున్నారు. వారు ఎంతో సంతోషిస్తున్నారు. We are staying in the same building at Aizol. అక్కడ మిజోరంలో అయ్యగారిని ఈ అయ్యగారి ఇద్దరిది ఒకే బిల్డింగ్. ఈయన ఫస్ట్ సెకండ్ ఫ్లోర్ లో ఉంటే ఆయన ఏమో టాప్ ఫ్లోర్ లో ఉన్నారు. Actually, he is the one who brought me here. యాక్చువల్ గా చెప్పాలంటే మేమందరం ఇక్కడికి రావడానికి కారణం ఇమాన్యుయల్ గారే. ఆయనే తీసుకొచ్చారు. Before that, we don't know Bethany leprosy colony. We know only leprosy mission trust in Delhi. ఇంతకుముందు లెప్సీ మిషన్ ట్రస్ట్ ఇండియాలోని ఢిల్లీలో ఉంటుండేది. అంటే అది యూకేలో ఉందన్నమాట. ఢిల్లీ హెడ్ క్వార్టర్స్తో వీరు ఆధ్వర్యంలో ఈయన ప్రమోషనల్ సెక్రటరీగా పనిచేస్తూ అక్కడ ఉండేది. అంతకుముందు మీరు ఎవరూ తెలియదు మాకు ఒక లెప్సీ మిషన్ తప్పించి. Okay, thank you. I think we have time another to have something to say. Yeah? Welcome to you. You sing a hearty welcome. Hearty welcome to you. Praise the Savior for you. Hearty welcome to you. Praise the Savior for you. Hearty welcome. Hearty welcome. Hearty welcome to you. Hearty welcome. Hearty welcome. Hearty welcome to you. Welcome to you. You sing hearty welcome. Welcome to you. You sing a hearty welcome. I am happy this day to be with you. ఈరోజు నేను In చాలా the name of సంతోషిస్తున్నాను. Jesus, మీ I అందరూ greet you with a best greeting. మీ అందరూ కూడా నా హృదయపూర్వకమైనటువంటి శుభాభివందనాలు సహాయం చేస్తున్నారు. ప్రత్యేకంగా 40 సంవత్సరాల నుండి లెప్సీ మిషన్ ట్రస్ట్ వారికి వారు సహాయం అందజేస్తున్నారు. Yeah, I myself, I have worked for more than 10 years now for the leprosy affected people. And before that, I don't like to work for the leprosy affected people because I don't know much about your condition. నేనైతే 10 సంవత్సరాలు బట్టి ఇక్కడ చేస్తూ ఉన్నాను. నాపై చాలా విషయాలు చాలా మంది తెలియకపోయినా సరే కూడా నేను అక్కడ ఇంచుమించుగా 10 సంవత్సరాల పాటు లెప్సీ మిషన్ వారికి సేవలు అందిస్తూ ఉన్నాము. But when I came to know that and when I saw, and we will sponsor everything to you, but it is depend upon the committee. After seeing all these things, we'll go back and the committee will discuss that. And actually, we are looking for the people like you to work for them. అయితే దేవుని దయ వల్ల మేము స్వతంత్రం అయ్యాము. ఒక ప్రత్యేకమైనటువంటి మిజోరాం లెప్సీ మిషన్ తయారైపోయింది వారు. కానీ వారు ఏం చెప్పారంటే నాతో పాటు ఇక్కడ ఉన్నటువంటి లీడర్స్ అందరూ ఈ బ్యాతనీ కాలనీ లెప్సీ మిషన్ చూసిన తర్వాత ఇక్కడ ఏం జరుగుతుంది, ఎటువంటి కార్యక్రమాలు చేస్తున్నారు, ఇక్కడ క్రిస్టియన్స్ ఉన్నారా లేదా, అసలు ఎటువంటి కార్యక్రమాలు చేస్తున్నారు, వీళ్ళు మన దగ్గర నుండి సహాయం పొందడానికి అర్హులా కాదా, ఇవన్నీ కూడా ఇక్కడ ఉన్నటువంటి పెద్దలు మీరు చూస్తారు. అది చూడడానికే ఇప్పుడు వాళ్ళందరూ ఇక్కడికి వచ్చారు. దీని తర్వాత అక్కడికి వెళ్ళిన తర్వాత కమిటీలో కూర్చొని మాట్లాడతారట. మాట్లాడిన తర్వాత మనల్ని ఏ విధంగా వారు స్పాన్సర్ చేయాలని దాని గురించి ఆలోచిస్తాము. అందుకే మీరందరినీ కూడా మేము తీసుకొచ్చాం మీ దగ్గరికి. So Mizoram is the state of Christian
is majority, and the Christian people love that Jesus love the people like you and the people who are neglected and మీ అందమైనటువంటి చార్మింగ్ ఫేసెస్, చిరునవ్వుతో మందహాసంతో ఉన్నటువంటి మీ యొక్క ముఖాలు చూడడానికి నాకు కలిగిన ఈ అదృష్టానికి కోసం కూడా నేను దేవునికి వందనాలు తెలియజేస్తున్నాను. As we have already mentioned, it is the love of God that has sent to you today, sent us to you today. దేవుని యొక్క ప్రేమే నన్ను మా అందరినీ కూడా మీ మధ్యలోకి తీసుకొచ్చారు. We do hope that this will yield a very good result. ఇది మీ అందరికీ ఒక అర్హతగా ఉందనే నేను భావిస్తున్నాను. We are very thankful for the overall that very beautiful dancing and singing also from our children. ఇక్కడ ఉన్నటువంటి చిల్డ్రన్ ప్రత్యేకంగా డ్యాన్స్ చేశారు, మంచి డ్యాన్స్ చేశారు, మా అందరి హృదయాలను ఆకట్టుకున్నారు. మీ అందరికి కూడా వందనాలు తెలియజేస్తున్నాం. This is what we have never seen before. ఇటువంటి సిచ్యువేషన్ ఎక్కడ చూడలేదు ఇంతమంది. ఇలాగ పిల్లలు వచ్చి మాకు స్వాగతం చెబుతూ డ్యాన్స్ చేస్తూ ఈ పాట పాడడం అనేది మేము ఎక్కడ చూడలేదు. I think we shall have another meeting tonight and then also tomorrow. ఈరోజు రాత్రికి అదేవిధంగా రేపు ఉదయం కూడా మనకి ఇక్కడ చర్చిలో కూడా ఆరాధన జరుగుతుంది. అక్కడ మీ అందరి చర్చిలో ఆరాధన జరుగుతుంది. దయచేసి అక్కడ రండి, చూద్దాం. అప్పుడు కలిసి If possible, we shall be thankful if another special items will be seen and heard. ఇదే ప్రత్యేకమైనటువంటి ఇలాగా ఒక డ్యాన్స్, ఇంకొక మంచి కార్యక్రమం ఏదైనా ఉన్నట్లయితే వెరీ హ్యాపీ, మేము చాలా సంతోషిస్తాం. Now I shall not have I shall have only few speech. I shall have only short speech now. I shall no longer have time. Anyway, the reason why I stand before you now is just to convey our heartfelt gratitude to you and to the Lord for having this opportunity and for making our eyes very fortunate to see your beautiful church. Thank you. They are Presbyterians and Salvationists, Baptists, but I am so happy and I thank God for this wonderful opportunity to God has given to me. In fact, due to family circumstances, I was have to live in Bangalore. I started staying. I thank you, Mizo leaders and Mizo Leprosy Mission people, especially rawngbawlna, who came forward and who brought all the people here. మిజోరాం ప్రయాణం ఏంటో కష్టం పడుకుందో నేను అనుభవించి వచ్చాను. కారణం ఏంటంటే అటువంటి కష్టాల నుంచి ఇప్పుడు మన మధ్యలోకి మహానీయులు వచ్చారు. వారి కష్టం గురించి మనం చెప్పాలంటే ఎంతో ఉంది. It is very difficult. It's very difficult to travel from Bethany to Mizoram and vice versa. From Mizoram to Bethany, it is very difficult to travel. Even though you came with a lot of problems. చెప్పారంటే మన మొహాలు చూస్తుంటే నల్లగా కనపడుతుంది, బాగా కనపడుతుంది. ఎవరో మంచోళ్ళ కనపడుతుంది చెప్పేసి అనుకోబోతారని మన ఊరు గురించి చెప్పాను. నాకు ఈ అవకాశం ఇచ్చినందుకు మీరందరికీ థాంక్స్ చెప్పుకుంటూ విరమించుకుంటున్నాను. Helayan chaukan ya tahianin helaya chung kotam tak koloni omho rong hianin chon ei ho vek chan han chung ko cho ei tu an la thina a hau tak khop maya ra ei ro bol tu tu ten oma ten chuanin And we will send them parents. tuna po hian chon lak a hun do na ning eng kim man lo bo saya ni in ten chuanin chung ko sang khan kalanga chung ho na chuan an chung ko chan pual kha an lo pe do na ni Dal and brinjal. This is for 30 people. This is rice.
Ahau tak ne. This is rice, white. Hian in so the boss chung sa lang da. Yeah. This one in This is rice and chung ko ai o kha on. dal and brinjal. Yang chuan in an lo sem do na ni hian. Lan i rong bol. Nala mel thadeu mai kan nei ni he. Het yang hian in hitero te hian an sak vek maya. Yang chuan in ro chu alian thei lo wa. Het yang hi tala ko sak dan tlang pui ania in tero te ten sa a yang chuan in thang poi ma ni sa thian ni lo wa. Chu bang chuan in mi in an sak ani elaya par en ko tu ten an sak ani hei Germany atanga tanpe donga chutenga ti thin chun hi a amar tuna hian kha tanpui na kha top ta veka helaya hian na committee that kan oma tungson Mizoram TLM Mizoram te miron thopui ula na sumle pa miron pui te ukhai anon te chumya wanga voina po hian helaya kal hi kan ni a engtinga kan tho ho dan tur te lakin lokan kan la rel ho don ani lai Baptala hi phar ho hen tam hle maya chung kwa zathum le som thum an oma hei la han dil an ne ta hianin sangha ten khoi ve thina chu an ei zon na pakhatani ti hian an amman hunan mana an han zuar chuak vel le a khatiang khan khamya tang khan an ma mo ten lo le le ta a chung kwa za thum le som thum tan om mek ani ti chuan am bi hring hi sang kha zanga chuang omani tuna hian chu phar ho te tin phar fa te khatiang ho kha an ni ei chuak thelo hen om nual maya chumi zinga pakhat chu hei hian ya an sei tong khan hala hian chung kwa za thum som thum an oma zali som thum khatiang chuan ni a Mizoram ni sela kholian ve ka ngai tak an ni chung ko zali le som thum om na ni a teng hian them ho te pot ei tur zong hi chauka tang han lak saka an pe vek thin ani lai hi mahila mandal nu ho bina an thil ti khom ve na ani a an zir te hei puan thui te an zira helaya hian chatiang chuan an thil thui te hi an khal chuak thina chu an ei zon na ve pakhat ani a an thokrim ve khop mai hian thil sang te bo sei ve ani an theiang tokin lai hi clinical laboratory ani a lai hian record room oma tin lai hian khoi lai mo tan mu lai lan ba ri be le ya so dispensary oma lai hian treatment room oma kan examination room oma helai hi khum som omna ani ve a hian dam doi te po hi an han mang zo poisa an muhun an va le a khatiang khan an poisa mu dana zel hian dam doi pon va le mai thani dam doi kon nei la wak ti khalos lo la mo hei dam doi hin nei lo khop maya an soi tong khanin poisa an mu rem chan anga piang in dam doi va le ya an nei ang tokin yang chuan an sim le thina hei chuan pon dam doi hi dam lo na pek lo po hi an nei lo hle mai an ni a ega malai khan an khara dam doi le ega mon nei lo wangin kan soi to kan nung kara tang khan tian an lo ti thar ve le ni ku te ma tan puida van hera hian nurse he nurse lai ha tu she's a trained nurse so because of no lack of funds the hospital closed down kalaya hian ama hian in chung ko zali le som thum a en kolani
lai report room kan se khai te hianin Doctor in another visit here. doctor han ena dam lo ta khan han lo ziak ve a te ang chuanin A simple cup. mai luk de mai han record han lo vong sakan hala hian Yang lain dia. ta hianin hi mei cheuat ania ta hian khum pariat lo ve hei dam lo 10 patients ke về maya in sang suyang kha so lai mi kha cho kha an balak sakanga ti hianin aron sem ve don ta hian anin mai khop ma ni ho hi dam doi ma mo ngoi ngen ni a dam doi an nei lo wangin dispensary ko kha arang khara ni a tu te mo na chang chang puya han donga chimia wa ta tra pokhan dam doi hian ho ti len le le thei ram kha ni a te wang chuan te ho hian an ma mo che ani Salam hi ni paho omna ni ta a vere thungina It's the main ward. hey lai hian dam lo pasari an oma hey chuan lo pedon me ka an soi kan khan so la ya mi jak an ta kha cho ka an bala a ta hian an basem ta a chutiang chuanin ani khuwa thir pian te po khu apu dan chon saka se ama a ei thei tu an khalam bo sai sakani tan chuan hala pon khatyang kha an din mun ni a mudanga leprosy mission hospital ai halai hi apoi mo zo ka poi mo na lai deu ama nas pakhat khan helai colony zong zong a en kol vekan ni a khoi kha jo ko kha kan the siamang hela pon en kol zo to chia hi admita adam pon ni thei lo bari helai hi workshop ania hei ke thei khok phar na an bun tur bik special takin pheo lo siam saka ko ke ten te dona ani hi a ke that lo wangin thei khok hi apa ngai bun ve thei lo wa ei thado siam a kham panga ta siam manga ya tu wang chuan an siam sakani thei khok pa ngai kan bun ang chi chu han bun sela reo tian ke he pil veka chuan tan special in siam manga ya ni helai hi physiotherapy iri ni a ta hianin dressing ben si a in chumi ba ta chen exercise lak ngai te an lak tir boka tiang chuanin dressing le tiang ba kha helai hian an pan ten lo tuam saka dam doin noya an sil fai sak thina ni che tiang la chu ni he anin mangai khop mai ti hianin mania kal thelo ko sian ken an boi puya tiang hianin an the tu hian thei to pan chua howa thei ka hian khok ho tak tak ani an van phapom tak em hei tuna hianin apan hi an khoi do na doctorin an khoya apan na sa fumaya. So this is the way they used to. They need a bandage, they need a medicine. They need a medicine very much. Ako mo te po hi an ma mo ka an nei ho mang lo ba. Tan har sa ta ti dan oma yan ni tan mana ngai boxi a he tan ma mo ngoi ni su. Hey, very hin cái là sợi phâu chín, anh mà mò khá, con làm thiên tắm tập trung mấy là, cái lai ta hiện nay, anh mà mò em mấy phần đây tắc tắc lấy nó quen để làm sao, ông chỉ là, nhưng chỉ là kalau tu tadi ni khad dana tu kalau tu rian, siap siap tu. Good morning all of you.
lại thành thì school thật đấy mà lâu này hay hi Class five, giờ tiêu tụ có thật đấy rồi lâu này this is second class. hay Paul bị giờ lại hồn đi à thì chuan morning hay hi class 1 hồn đi yang hian hay kan giờ tiêu tụ đâu mà class 1 giờ lại tiền đi à hem ho hi har tu le fa te vek khan ni à helai Colombia ho vek an ni helai hi Paul li le Paul ho na an ya ran giờ tiêu tu ho ma hay hi tu kina moi de wa lam ho khan dia class 5 giờ lại te ya I am headmistress oma tu la kan enta khi helaya mi vek an ni a colonia mi vek khi Baptala school admit ten tum thina an du lovan admit du selawa chu ta hian school hi an siam lo thei lovani sarkar school an lu thei lova an admit lo wangin helai hian a khan pa in har tu le fa tan hian school siam nge alo ngai ta ni helai hi daycare center ania care center kan tiang chi khani hay đâu còn hô con đâu Nice scene. lâu mu hil ve mấy hay anh nào te ho anh mu hil ve mà hàng lo ông tật em anh chụp thì hard đâu nhỉ thế là mình thuộc cái mà After lunch session, this is one of the part and parcel of the activity. anh te hi par tu le fa te ho an ni hi thế là mình cái ý tưởng cái xem mà cái này hi elaya anh ý tưởng big hi à khăn phải anh xem ni hi nó còn họ ý tưởng ta han chụp cả te ho mà tiền chú ni And she was selected as the first Ram puan ten lo tuya hei ti hianin hei la te po tam maya This is yard. heng hi la ten a puan te han ta thil thang te han thuya chumi an khang na tang chuan sum an lo mu ve thina hei hi an sum hu na pakhat ani an tan chuan tang kai hle mai hei pon thui khol te pon nei nuala tiang han nin thei to pin an thoka an unau te har te ma ni poi jong thil tan an thale zung zong an thoa tiang chuanin nan na an thok ani heng an thui chu a piang hi an thak le a khami man tang khan e le in te an kol te kha an lo hu le thina ni helai hi an thui chu a sa an zor na ania tam maya solai an thui ho kha hei ipte si sang te khatiang khanin hei thil tam tak an thui chu ka ni solai tang khan hau tan da khom ta a tang chuan bazar a ten zuara tang chuanin suman tuak ve a hei a thui sa pon nga hle maya Mizoram a hon chovila general meeting a te chapter in khom puiten zuar taila engzang kan le sak thiang o te hil ruin angai to na sa hle mai an ezon ve na ani sia awahan poi mo em hela hian en kol tu a omboka tiang chung ni a hei hi an ei mu na ber pakhat ani Actually, this is the
Bethany Colony Leprosy Association Administration Office ani hei hi line office verified again ya hei thok tu te po amani ya hian office an ya administration office an tan hi yan chuan line verified again an lo en kola yan office hi thadeu man lo nei hi ole hei tuna hianin phar colony atang khan kan chuak le ria kan bei sei lo le kan rin lo tak mayin Mizorama Salvation Army ho tupa berluam torhin komin sunar manam Samuel ate ina a lunarem chang tak mai kan nei tlat chau po ni lovin Mizoram hi adngai em maya ama tak chu chatuan ram min pansad to a Mizorama Territorial Commissionerin rei takalo om to a te chona ma chu om to lo ma se anu puyala dama te chona anu pui chuanin min hua cha ka wangin lunch ei turin min soma ti chuan tuna hian an ina hei kan lu ta kan thian te anom to a amam hel hi kan mudona Mizoram ma rei takam to ni wangin Mizoram angai em a hei hi commissioner manam Samuel thian nu kha ania hei a Mizoram hi angaya asoi ma thina I am very happy to see you. So I came from Mysore Temple Core. Mysore Temple Core. So far I know that when you are in Territorial Goods Secretary at Calcutta, you came to Mysore and we have a meeting, welcome you, meeting at Central Core. So you play trumpet. Yeah. Sister, how old is he now? Beg your pardon? Yeah, how old is he now? Mummy? Mummy, yeah. 90 plus. 90 plus. Kum som ko chuang lai mai hei alo ni to a Mizoram atanga aizol tanga kalau ten ne hei choya min som kat maya kan van nei le maya Mizoram mi puiten kan bu to tor po kan ngai lo Temple Core Territorial Commandara om thina te kha an nia hei tentu mahian amel kan mo lo upave ta viau maya ama tak You're hiche confused? Are you confused? Do you get who our friends are? No, I don't know them. You don't know them, but they're all from Mizoram. And Dr. Sankhuma He knows you. When you were young, when you were Territorial Youth Secretary or Financial Secretary, you had been to Temple Core and you played trumpet. He remembers that. He must have been a small boy then. They are all from Mizoram. Mizoram, yes. They came to visit the Bethany colony. To visit? Bethany colony, leprosy. Tony out. Already. They want to help John hei hi afanu services. ania what is your name please? Dorcas. I'm Dorcas. I'm Dorcas. Commissioner Madam Samuel Sanu. Madam Samuel. And I gone out to know granddaughter. Her name is please Amulia Ruby. Amulia Ruby. Nice to see you. Yeah. She's a grand old lady of Salvation Army. Yeah. Retired officer. Retired commander. Immense leader. Daddy, and your greetings to Mizo people. Okay. Hey, Commissioner Madam Samuel Chenu hianin. Message an soi ver him thim Mizo mi puita adua. So wang chuanin tuna hian a soi lo ngai khang
Praise the Lord. I wish you all in the name of the Lord Jesus Christ. Mizo. I wish I was there in Mizoram to be with you and to look after your flock. Lovely people of Mizoram. I love them and they love me, and it was good to be with them and care for them in the church of Mizoram. The Lord bless them abundantly. Give some water to Amma, darling. Put it on. Remember their singing? Every day you ask me, no, whether daddy had been to Aizol. You ask me, no, whether daddy had been to Aizol. Who is Naomi? Naomi. She always asks one Naomi from Yes, Mizoram. yes, territorial commander. Retired DC now. Avuna, Pratak Naomi anta untadi. She always asks for The Naomi. single officer. Did she remember at least single word of Mizoram? No, single lot. Lot. Even my message, I have some messages, She- no? In her mind, she has worked in many places. Only Mizoram seems to be sunk in her mind. Only Mizoram. Yeah. She always asks for Aizol, and then for Commissioner Changuna, Tagora. Barbara, and then Naomi. She calls out, Naomi, I'm feeling cold, give me blanket. So I said, where is your Naomi? I am here. So I put Oh, I blanket. see. I see. Okay. It's okay. Let her not to talk too much because she's having a problem. No? Yeah. Okay. Thank you, madam. May the Lord bless you, Naomi, and continue to use you for your glory, for God's glory, and love. We thank you for your service and pray that you'll continue to bless your service in Mizoram. And it was just good to meet you and good to be with you. And your service is appreciated. And we thank God for you. I'd like to. So that I went to Ganvan Banayam. Hang on, he can a Turatana. You know, Sopsaka. Rila Tam Toboka. Emia, Kai Arbo, teaching in one alien fair. Kai. Winter وبيا كلاهي أربع بيت هذا الزوج هنا خصوصية. వారందరూ కూడి నా మీద గుసగుసలాడుతున్నారు. నశింపజేయమని వారు నాకు కీడు చేయాలని ఆలోచించుతున్నారు. నన్ను తరుటకై తన వడిమని ఎత్తాను. యెహోవా నన్ను కరుణించి లేవనెత్తుము. అప్పుడు నేను వారికి ప్రతీకారం చేసేదను. నా యథార్థను బట్టి నీవు నన్ను మందలిస్తున్నావు. నీ సన్నిధిని నిత్యము నన్ను నిలవబెట్టుదు. అందరం కలిసి ఆదర వచనం చదువుకుందాం. శాశ్వత కాలం నుండి శాశ్వత కాలం వరకు చదువుకోబడదు కాక. ఆమేన్, ఆమేన్. దేవుడు తన వాక్యం దీవించును గాక.
तेरा, यीशु दोस्त है मेरा, यीशु दोस्त है तेरा, अपना कोई डर, ना कोई डर, अपना कोई डर, ना कोई डर, जिंदा में यीशु के अपना है डर, जिंदा में यीशु के अपना है डर, अल्लाह अल्लाह On behalf of the Leprosy Mission Mizoram Committee and on behalf of the Leprosy Mission Mizoram team who are here. నేను ఇక్కడ మిజోరాంలో ఉన్నటువంటి లెప్రసీ మిషన్ తరపున లేదా లెప్రసీ కమిషన్ తరపున ఇక్కడ వచ్చున్నాను. Greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, who love and care us all the time. It is a great privilege to be here with you, that we could worship our Lord God together. ఇక్కడ మనమందరం కూడి దేవుని ఆరాధించడం అనేది గొప్ప భాగ్యంగా నేను భావిస్తా ఉన్నాను. Being a people of Jehovah, we are saved and walk in Christ. మనం దేవుని బిడ్డలుగా క్రీస్తులో ఒకటిగా ఉన్నాం. As we all know that we are created by Him in His own image. He loves everyone without any reservation. He loves us without any reservation. ఆయన ఏమీ లేకుండా ప్రభువు మనల్ని ప్రేమిస్తా ఉన్నాడు. He loves us unconditionally.
ఏ విధమైనటువంటి షరతులు లేని ప్రేమగా ఆయన మనల్ని ప్రేమిస్తా ఉన్నాడు. Though we are staying different parts of the world, our way of living, our standard may be different. Our way of living and standard may be different, but the love of God is remain the same. Some people are beautiful, some people are black, some people are white, some people are tall, and some people are short. But God doesn't care for that. Because of His loves, we can work together. ఆయన యొక్క ప్రేమను బట్టి మాత్రమే మనందరం కూడి ఆయన ఆరాధిస్తా ఉన్నాం. In His eye, we are all the same. ఆయన దృష్టిలో మనందరం ఒకటే. He loves you and He loves us. This morning I would like to share a short word of God is what Jesus told His people, that He will never leave them. యేసు ప్రభు ఉదయ కాలంలో యేసు ప్రభు ఏమైతే ఎన్నడూ నేను మిమ్మల్ని విడవనని చెప్పిన మాట గురించి చూద్దాం. This is why I want to say is God never leave us. నేను కూడా చెప్తున్నా, దేవుడు మనల్ని ఎన్నడూ విడవడు. Only because of God I can stand before you. దేవుని సహాయం ద్వారా మాత్రమే నేను మీ ముందు నిలబడున్నాను. Amen.
Romani techuan. Guide them Romani. When I love Pam, I need to